kukhona abantu ababizwa ngoba ngabagwirha wayikwetha emehlweni, kukhona abantu abangafuni ukhonza yikwetha. Haleluya. Yathi iBhayibhile yami ngakusuka kwethu lathi igama wayeka uba uSawule wakuPawulosi watshatyalaliswa igama. Yeyi bazalwane, kasifika kuThixo kodwa ubulinqina litshintshe igama ube ngumzalwane kodwa ube ngumakhwekhweni. Yeyi litshintshe igama ube ngumzalwane kodwa ube ngumantombini. Yeyi litshintshe igama ube ngumzalwane kodwa bekujulisela wena. Yeyi litshintshe igama. Haleluya. Yathi iBhayibhile yami kulendasa lufunda kuyo kulixesha loba uPawulosi yaqhubeka uyashumayela litshintshiwe igama wenza umsebenzi kaThixo. Lixesha loba uyavuya kule ndawo ude ekugqibeleni kubo bonke abantu ude wabonwa nandim. Noba lilendlela lindazi ngayo kodwa uvuyo lwami ekugqibeleni kubo bonke abantu ude wabonwa nandim. Wabonwa ngoJohane, wabonwa ngoPetrose, wabonwa ngabo bonke abantu kodwa ekugqibeleni kubo bonke abantu ude wabonwa nandim. Haleluya. Lamazwi bazalwane athathwa ngumuntu ozi-understandayo uba bethu kumboli. Lamazwi bazalwane athathwa ngumuntu oyiqondayo into yobana ndiyakuva ukuthinjwa nguye, ndiyaluva uncedo lwakhe, nezinto ebendizenza zibalelwe kuye ekugqibeleni kubo bonke abantu ude wabonwa nandim. Asibeke inyawo sothandaza. Ekugqibeleni kubo bonke abantu ude wabonwa nandim. Bantu basemandleni nilendlela elingazi ngayo kodwa ekugqibeleni kubo bonke abantu ude wabonwa nandim. Lindazi ngendlela emba bekuhlaleni aliboni ithemba ebomini bam kodwa ekugqibeleni kubo bonke abantu ude wabonwa nandim. Mhlawumbi nalindijongile linathemba loba ndingaze nditshintshe sendibizwa ngegama lale nto ndiyenzayo kodwa ekugqibeleni kubo bonke abantu ude wabonwa nandim. Sivala amehlo siyathandaza. Ulendlela owaziwa ngayo apha ekuhlaleni and ubahlukumezile abantu, ezinye izinto zihlukumeza impilo yakho. Yebo bazalwane, kukhona abafana ababukeka ngathi bezinto ezibalulekileyo bephula inhliziyo zamantombazana kodwa ekugqibeleni kubo bonke ude wabonwa nandim. Ntombazana bangaba abafana obanyumza inhliziyo ubadestroya kodwa ungathi namhlanje ekugqibeleni kubo bonke abantu ude wabonwa nandim. Mhlawumbi njengoba ukhona abendlini kunabantu abasemkhathini ngenxa yakho usetyenzisiwe ekuthakatheni abantu kodwa ekugqibeleni kubo bonke abantu ude wabonwa nandim. Sivala amehlo siyathandaza. Awufuni nawe nokutshintshwa. Bazalwane, uYesu uyayitshintsha impilo yomntu. Uthi unendlela owaziwa ngayo asakutshintshi uYesu ujike ube enye indlela. Kuvuthwa kanjalo phakamisa isandla sakho uba uthi Nkosi ekugqibeleni nami ndiyafuna ubonana nawe. Andikho proud ngezinto ndizenza
ebalulekileyo noba abantu bangashayela izandla ndibonakala ngokathi ndezinto ebalulekileyo kodwa izinto endizenzayo ziyandidestroya zidestroya nabantu zidestroya nefemeli yami ekugqibeleni kubo bonke abantu ude wabona so le ndlela osazi ngayo unenzondo unabantu ongababulisiyo unabantu ababambe ngenhliziyo ekugqibeleni kubo bonke abantu ude wabona nathi yebazalwane akho izinto kumele ubana sizingomba isifuba ngazo uthi mna ndenziwa njalo umthetho wamlandinje akakutshintshi uYesu ekugqibeleni kubo bonke abantu ude wabonwa nathi wakathekeshabathe ngumbane kwakuphuma amabhongo akhe onke amagugu akhe zonke izipho zakhe zaphelela eDamasko nawe namhlanje uThixo ngayitshintshi impilo yakho phakamise izandla kakhulu abantu baphakamise izandla phela beze nje bangaphambili egameni likaYesu ekugqibeleni kubo bonke abantu uthe wabona nathi uyayiqonda kakuhle into yobana impilo yakho ayidingi uncedo likaYesu uyamdinga uYesu ebomini bakho usengathi nawe namhlanje ekugqibeleni kubo bonke abantu uthe wabona nathi beseza ngaphambili abantu impela tatangu uthandazi nabo egameni likaYesu sisavala amehlo kanjalo uthi umbhali noba zinqombela